ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къематде далхош, цуьнан билгалонаш, кегий билгалонаш юьйцуш, адаман хьехам хилийта, адаме само яйта, хӀунда аьлча зама йоьхна йогӀур йолу дела, адам доьхна хир долу дела, дукха хьолахь динна тӀегӀерташ верг кӀезиг хир ву, дуьненехьа ваьлларг дукха хир ву, Ӏесаллаш дукха яржар ю бохуш, вайга само яйта, дагардинчу хӀуманех хӀун ду аьлча, كثرة شهادة الزور, харцонан тоьшаллаш дукха даржар. Стагана тӀехь деш долу тешалла, харц деш. وكتمان شهادة الحق, бакъонан тешалла къайладоккхуш, бакъдерг, бакъдолу тешалла дан дезаш хилча, и бакъдолу тешалла хьулдеш, къайладоккхуш, и тешалла ца дан, цуьнан меттана харцдерг бен ца деш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла: «إن بين يدي الساعة», аьлла, и къематдийнан билгалонаш ягаръечу хенахь царна хьалха къематде хӀоттале хир ма ду, даьржар ма ду. «وشهادة الزور وكتمان شهادة الحق», харцонан тоьшалла дукха даьржар ду, бакъонан тоьшалла къайладоккхур ду аьлла. Бакъдолчунна тоьшалла дар суннат долуш меттигаш ю, бакъдолчунна тоьшалла ца дар суннат долуш меттигаш ю. Нагахь санна адамийн сий хьакхалуш и делахь, цунна нахана юкъахь юьхьӀаьржо тӀейогӀур йолуш, цуьнгара ледарло яьлла къа делахь, эцу меттехь шена и ца гича санна Ӏад Ӏар деза ду, хӀунда аьлча и цуьнах къайлаха хилла дела. Нагахь санна и гучудоккхуш лелаш велахь, цунах бохам болуш, цамгар яьржар йолуш кепара, я нахана цунах зулам дер долуш, юьртана, махкана цӀе гӀур йолуш долу гӀардаьллехь, иццехь тоьшалла дина и гӀуллакх сацадар суннат ду. Нехан хьакъахь хьакхалуш и делахь, къола делахь, я кхидерг делахь, эццехь тоьшалла дар важиб ду. Адаман зе хуьлуш делахь, и стаг кӀелхьарваккха бакъонан тоьшалла а дина, харцонан тоьшалла дӀататтар иза перз ду, важиб ду. Пайхамар йийцина зама ю, Ӏалайхиссалату вассалам, хийла стаг гур ву хьуна шен дин духкуш. Шена ахча делчхьана харц тоьшалла да а воьдуш, шена бӀаьргана а гина доцуш долу, шен лергана а хезна доцуш долу, ша юкъахь участвовать дина а доцуш долу, ша цкъа а хилла а воцуш волу процессехь суде вола аьлла, суде гӀойла иза, протокол кечдеш хилийла иза, следовательца берта вахана хилийла иза, я кхин йолчу торговый, финансовый вопросашкахь суде а ваьлла, нахаца бахам къовсуш хилийла иза, арбитражный хилийла, кхин хилийла, муьлхха судаш уьш елахь а, цигахь сом делла, хьо соьгахьа вара алий, суд эцархьама, я суд шегахьа яккхархьама, иза тоьшаллина вахана волуш волу стаг шен дин доьхкина стаг ву дуьненах. Бусалба дино и боху, шен дин дуьненах доьхкина стаг ву иза, хӀунда ву аьлча, хьакъ доцуш, бакъо йоцуш, нехан хьакъ доккху цо, цхьана стагана зулам до цо, цхьа стаг чуволлуьйту цо, я цхьа стаг нагахь санна смертный казнех приговор войту цо, и харц тоьшалла а дой, и сом бахьана долуш, и дуьне бахьана долуш, никогда, цкъа а, цхьана а кепара бусалба динехь харц тоьшалла, харц мотт эцна ваха мегар долуш дац, даккхийчу къиношха и доккха къа дала дела. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, муха аьлла аьлча: «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟» Пайхамар кхузза элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ЛадогӀа, само е, даккхийчу къиношна юкъахь доккха къа муьлхарг ду дийций ша шуна? Даккхийчу къиношна юкъахь доккха къа муьлхарг ду дийций ша шуна? Даккхийчу къиношна юкъахь доккха къа муьлхарг ду дийций ша шуна?» Доккха къа бохург хӀун ду аьлча, тоба ца дичахь, Дала хьо жоьжахате вахийта бахьана хир долуш долу къа ду иза. Даккхий къинош гӀазкхаша смертельные грехи олу, стаг хӀаллаквеш къинош долу дела даиманна. Царна юкъахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зулам доккха долуш, доккха хӀума долу дела, даккхийчу къинош юкъахь доккха долуш, шу кхера деза, шу меттадаха йиш йоцуш, шу инзар девлла, шу Ӏадийна диса дезаш долу, шуна дуьйцу хезчахь шу инзар довла дезаш долуш даккхий къинош доккха къа дийций ша шуна. Муьлх-муьлхха обычно долу доккха къа санна а дац уьш-м. «قالوا بلى يا رسول الله». Дийцахьа, хӀай Делан элча, элира пайхамар асхьабашка. «قال: الإشراك بالله». Делаца накъост вар. ХӀунда аьлча уггар хьалха и доккха хилар хӀун ду? Дела шиъ варал доккха хӀума дац, дин дугӀу дела. Дин дӀадолу, уггар хӀокху дуьнен чохь Делан лайно кхочушдан дезаш долчу даккхийчу хьакъашха хьакъ, АллахӀ Далла Ӏибадат дар ду. И цхьаъ вар ду, и Делан хьакъ ду. И дохийчахь адам зулам да ду. ХӀунда аьлча: «إن الشرك لظلم عظيم». Дела шиъ вар доккха зулам ду аьлла Делан Къуръан чу Дала. Цул доккха зулам да дац. ХӀунда? Хьо несправедливый хилла. Ахь АллахӀ Далла дан дезаш долу Ӏибадат кхечунна дӀахьовзийна дела. И дӀадели, алхьамдулиллахӀ, бусалба нах ду вай, вайна юкъахь дац иза. «وعقوق الوالدين», ден-ненан вон хилар. Оццул доккха хӀунда лерина те пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ден-ненан муьтӀахь ца хилар, дуьхьал валар, цаьршинна шарӀо хьайна тӀедехкина долуш долу муьтӀахь хила аьлла долу хӀуманашкахь хьо цаьршинна дуьхьал валар доккха хӀунда ду те? Дера ду, АллахӀ Дела кхоьлаца хьо дуьнен тӀе ваьллачул тӀаьхьа, Дала хьо дуьнен тӀе ваккхар хьо могуш-маьрша кху дуьнен чохь са а дӀалуш, бӀаьрса а долуш, лерг а долуш, бӀаьрг болуш, ког болуш, куьг долуш, массо а хӀуманна кхиавина хьо Дала ниӀмат делла декъала ван дӀахӀоттийчул тӀаьхьа, уггар доккха долу ниӀмат дӀадаьлчи, хьо дуьнен тӀе валара шолгӀа бахьана хилла дӀахӀоьттина хьан да-нана долу дела. Цаьршинна цкъа яйина буьйса, цаьршимма хьо бахьана долуш яьккхина йолу цхьа минот, хьоьга цкъа-цкъа и эзар шерашкахь хьо ваьккхичи, хьоьга цунна дуьхьал бекхам балур боцу дела, хьайн лаахь дика хӀума дийр ду ахь, бекхам балур бац хьоьга хьайн дений, я нений. Оццул сийлахь ду да-нана. Цундела дена-нанна муьтӀахь хиллачул доьзал дӀабаьлча цуьнан хӀун хир ду? Цуьнан доьзал цунна муьтӀахь хир бац, цуьнан доьзал цунна муьтӀахь хир бац. Вовшашка дегий, нений ла ца дугӀуш хиллачул тӀаьхьа доттагӀа, накъост, юьртий, кхин йолу хӀума цуьнан бӀаьрганегӀар тоха заманна сийлахь хетар дац, да-нана сийлахь ца хеташ волчу стагана. Цундела цо хӀуъу дийр долу дела, цуьнгахь зулам доккха долу дела, даккхийчу къиношна юкъахь доккха ду шуна аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И шиъ-м хӀумма доцуш санна, и шиъ дай хеташ санна, элча, Ӏалайхиссалату вассалама, юха ша дӀатевжина Ӏаш волчуьра охьалахвелира. Цо и хӀунда дира? И шиъ бусалба дин дӀанислуш ду, Дела цхьаъ вар бусалба дин нах бусалба дине баьхна. Оцу бусалба дино ден-нанна муьтӀахь хилар дӀанисдинчул тӀаьхьа дуьнено адам муьлха бусалба, керста милла Ӏехаво дела. Къелло стаг Ӏехаво дела, мацалло стаг керстаналлича вуьгу дела. Дуьнено, дуьненан хӀума ахча дерш стаг вохкало дела, стаг вохкавелчахь халкъ юкъара низам дугӀу дела, хьарам-хьанал ца къастадо дела, вовшийн хьакъаш дуу дела, зулам дайш, харцон дайш, ницкъ карабо гӀийланаш, мисканаш хьийзабо дела, церан цӀий муьйлу дела, и санна долуш долу хӀума халкъ юкъахь хилийта йиш йоцу дела, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша хьалха аьлла долу оццул даккхийчу къиношна юкъахь доккха ши къа дицдеш санна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, охьалахвелира. Цхьа со цунна гӀахила, вист ца хилла, дӀатовелира элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Тишина еара эцу юкъе. ЛадоьгӀна Ӏаш пайхамар асхьабаш бара. فقال: وقول الزور، وقول الزور. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха-юха алара и: وقول الزور, харц дош, харц тоьшалла аьлла ца Ӏаш, тоьшалла дар-м, дӀаяздеш долу дош, олуш долу дош, ойла ейша, харцон дош, мел боккха чулацам болуш дош ду иза. Мацане харц кехат яздо, мацане харц отчёт яздо, мацане харц диплом доккху, мацане харц экзамен тӀеюьллуьйту, мацане харц шена ца догӀуш долу ахча оьцу, мацане командировочный харц яздо, мацане больничный харц яздо, мацане, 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 мацане кӀелхьарвала, правоохранительный органашка вадийли, кхечу хӀуманех вадийли, кӀелхьарвийли, отчёташ, кхеташ, тӀе, кӀел, ахь ойла йичахь, мел харцонаш, мел дӀайоьлхуш уьш. Цундела цхьа нах белха а беш, важа нах бела а боьлуш, цхьанне хьакъ эша а оьшуш, вукхушнера хьакъ тола а тоьлуш, важа нах ловза а ловзуш, дуьненца бела а боьлуш, закон ца девзаш, я кхин йолу агӀонаш ца евзаш, наивный нах охьатаьӀийна латтош болу дела, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хир дуйла а хууш. И хир дуйла а хууш. ДӀатевжина Ӏаш волчуьра охьалахвелла. Да-нана хӀара дин оццул доккха ши къа ду и шиъ дохар. Дин доьхначул тӀаьхьа адам бежина ду иза. Цхьа а цхьа доза дац цунна, адамалла а яц дин доцчу стагехь. Цо мел хаза Ӏадаташ леладарх, и мел чӀогӀа къонах ву бахарх, дин доцуш волу стагал кхераме стаг ван а вац. Цо хӀуъу дийр ду, хӀунда аьлча иймано вочунах и сацош воцу дела. Дин долуш верг Ӏесавала герга ву сом бахьана долуш. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, обществехь, государствехь адам дӀа а хӀоттаделла, дӀа а тоделла, дӀадохуш, дӀадоладеллачул тӀаьхьа и церан бохам юкъа бахьана болу хӀума, питана юкъа бахьана долу хӀума, церан пачхьалкх юхуна йолу хӀума, ша мел долуш долу адамийн общество юхуна йолу хӀума ша дерриге сацийна ду-кх, мегар дац аьлла. Цундела элчано юха-юха алара: «Варийлаш, харц дош, варийлаш, харцонан дош кхераме ду шуна иза. Варийлаш», юха-юха элира, حتى قلنا ليته سكت. Я Рабби, везан Дела, ма доккха хӀума ду аьлла, шайн ойла саццалц бехира элчано. Ӏад Ӏийр вацара те, кхераделлаш еш. И харц бохуш долу дош хьахош хезча, кхералуш хьалха ма девлира тхо, оцу элчано и дукха дийцина, цул доккха хӀума кхин да а дац аьлла, я Рабби, Ӏад Ӏийр вацара те, кхин а ца олуш аьлла, дегнаш леладоккхуш дара тхо оццул чӀогӀа кхераделла. Цундела и тоьшалла хьаоьцуш берш, и харцонан дешнаш хьаоьцуш берш, уьш чӀогӀа ларлуш ца хилча, цунах доккха зулам хуьлу. Дала-м шена луург кӀелхьара воккху. Харцонах а воккху, харц тоьшалла а дина чувуллуш верг а воккху. Делан ницкъ сов бу. Оцу стаге хьаьжжина, цхьана суьдхочо дуьйцу, светский законан судхо ву иза, светский государствехь хилла ву иза, бусалба хилла иза, делахь цигахь лелаш шариӀат закон доцу дела, биддарурати ца тарарца цуьнан бакъо ю, судхо ваха, нахана юкъахь нийсо я долуш долчу законца, мел бу цунна цо и хӀума дахь. Бакъ ду, шена хьалха гособвинитело, следователе а делла, эцу адвокат и кхо-виъ стаг охьа а хиъна, судебный процесс дӀайоьдуш хилчахь, охьадиллина дӀаяздина долуш долу хӀумане, деш долчу тоьшаллашка лацар йохуш ца волу. Цуьнан кхин следствие яц, судебный следствие прямо эцу чохь еш. Прокуроро дуьйцург, адвокато дуьйцург. И шиъ вохкавелла хилахь, судхо ца вохкавелчий, цаьршимма дин доьхкинехь, стагга хаза нехан санна бохам хуьлуш. Делахь Делах кхоьруш стаг хилла иза, образованный судья хилла иза, цхьана Ӏелим стеган доттагӀа хилла иза. Ӏелим нах дукха безаш. ХӀокху заман чохь Ӏелим наха ша шега эцалуш ваьлла молла дукха веза, эцалуш вац ца веза. Цхьаболчара. Делахь и Ӏелим нах дукха безаш нах бу, Дала латта бойла уьш. Уьш муьлш хилчий бу-кх уьш. ХӀунда Ӏелим стаг везар Делан дин дезар ду. Ӏилма дезар Делан дин дезар ду, Делан динца гергарло. Уггар дуьххьара хӀуттуш долу гергарло Делаца, Ӏилманций, шариӀатций бен да. Цунна дуьйцу цо. Ша хаьттира боху оцу Ӏелим стага, воккха Ӏелим стаг ву, делахь хьо судхо ву. Айхьа тамаш беш, хьо цецволуш, хьайн оьмарехь айхьа йина йолу суд йийцахьа суна аьлла. Шайн хабар дуьйцуш охьахевшина Ӏаш, шаьш шина вовшашца гергарло хиларе терра, шаьш висинчу хенахь, судехь санна, строгий ца хуьлу, чай молучу хенахь, охьахаьччу хенахь. Адамалла ю хин массо а адамехь. Делахь, ша цхьа хӀума дийций хьуна. أغرب قضية عرضت علي, уггар чӀогӀа عرضت علي, суна, со суьдхо волчу хенахь суна гина, ас инзаре тамаш беш, цхьа тамашийна хьал хӀуттуш суд йина ас. Цхьа къонах вара чу воьллина. Смертный приговор дара цунна кечдеш. Цунна подозрение хӀун яра? Стаг вийна аьлла. Подозревать веш вара и, и кехаташ ша дерриге харц хӀиттийна хиллера. Шена показательш езаре оьшура аьлла, может, прокурор это делал, я шена прокуроро шен следствие дика чекхъялийтур яц аьлла, цунна хьастало, я шена сом делча, масане хир ду иза. Но судхо оцу хенахь коррумпированный ца хилла оцу. Египтехь хилла судхо ву. Кхел муха яра аьлча, харцонца, ца хууш доцуш, харцонца зуламан стаг вийна аьлла, стаг вара чу волла кечвина. ТӀаьххьарлера приговор кхайкхийна дацара, Египтехь низам муха ду аьлча, смертный приговор хӀокху стаганна вуьйш суд йо, через повешивание ю церан, аьллачул тӀаьхьа муфтийна тӀе дохьуьйту кехаташ, хӀунда аьлча муфти церан общественный организацин хьаькам вац. Муфти бусалба цхьайолчу пачхьалкхашкахь министр юстиции санна, цуьнан метте хӀоьттина, министерство юстиции чу вогӀуш, цхьана даржехь, министр даржехь волуш хуьлуш ву. Оцу муфтига хотту шариӀатехь мегар ду, а муфтис шен кехаташ гичи, оцу судхочуха теша а теше, хӀунда аьлча суд да сийлахь ю, неприкосновенный ю, оле суд сийлахь хила еза шуна, цул сийлахь, и сийлахь ца хилча дерг духуш ду, цо нийсо ца лелийча, и сийлахь ца хилча. Судхочо хьадаийтина хилча, делахь оццул неприкосновенный волуш судьяно куьг таӀийна, чекхдаьлла гӀуллакх ду аьлча, шен таллам бина, делахь хьадуьйцуш йозанца нийса ду аьлча, цо куьг таӀийра. Дан амал доцуш шен гӀуллакх чекхдаьлла дара. Последнее слово, делахь иза обязательный хуьлуш яц, суд кхин дӀа а ян йиш йолуш, апелляционный, конституционный, верховный шорта хуьлу инстанцеш. Цундела, делахь, шайн судехь тӀаьххьара муфтис куьг таӀийначул тӀаьхьа дукха хьолахь, цо бохург дой шаьш чекхдаккхар. Цул тӀаьхьа судебный процесс дӀайоьдуш яра, судхо чу а веана ша вистхила везаш вара, ша председатель суда вара. Зал суда юьзна яра, сурт инзаре тамашийна дара, шена хала дара, стаг вуьй аьлла суд кхайкхо. Делахь шен законций ваза везаш волу ша, эцу чохь шен кӀадалла, шен къинхетам гуш баккха йиш йолуш вацара ша, дӀахӀоттийна долчу ерриге протоколашций, свидетельшций гӀуллакх вуьйцуш даьлла дара. Ша веана, приговор деша волавелира. Ша элира: «فقد حكمت المحكمة بناء على ما سبق». Хьалха дийцинчун тӀе а доьгӀна, судо решени йина сацам би аьлла, ша дӀаала дезаш долу дӀаяздина дешнаш дара, иза меттехь мотт хийцабелира шен, шен лаамций доцуш, шекара хӀума доцуш. Делахь бакъо езарна, оцу судан цо сагатдарна, шен мотт муха карийчира аьлчи, ша ала везаш вара, суд постановил аьлла, последний приговор тӀехь, подсудимый через повешение, смертный казнь йоху хьуна аьлла, вен везаш ву аьлла, постановление йина ала ша и дӀаала гӀерташ волуш, шен лаамций доцуш шен матта тӀера хӀун делира аьлчи: «وبناء على ما سبق، فقد حكمت المحكمة ببراءة المتهم». Судо решени хьалха дийцинчун тӀе а доьгӀна, подозреваемый бехке ца хилар, и оправдать веш суд де аьлча, оцу чохь мел волу стаг инзаре цецвелира, хӀунда аьлча сахьташкахь охьадагардина долу приговор вен везаш, вен везаш вуьтийла доцуш, шена схьахетарехь, цхьацца межечун чу чекхчий, тоам хир боцуш, оццул чӀогӀа яра следстви йина йолу, хьаелла йолу суде. Оцу чохь мел долу адам айаделира, Аллаху акбар, ма доккха хӀума ду хьо аьлла, судхочо и болх цуьнан матта тӀера важа дош ала дезачу меттана Дала цуьнга и дешнаш алийча. Валахь, ас динарг хӀун ду те аьлла, нерваш кхин долу ца даделла судхочо суд чохь велахь, нахана гучувалле, адам эвхьаза доккхийла а ма яц, судхо строгий хила везаш ма ву судехь аьлла, юьхьӀаьржа ву ша аьлла, сихха ведда шен офис чу дехьавелира ша суд зал чуьра. Коьрта куьйга хьалаьцна, ас динарг хӀун ду бохуш, воьлхуш Ӏаш со волуш, хӀара ма тамашийна хӀума ду, Дала сан матта тӀехула ала бехке вац хьахетарехь и стаг. Со ала гӀерташ верг, подсудимый вен везаш ву, через повешение наказать смертной казнью ала гӀерташ волуш, оправдательный приговор, оправдан ву, цӀена ву, цхьа а цуьнгара преступление яц, муха эр ду стаг бохуш, масийтта шарахь шен опыт йолуш болх бина волу судхо воьлхуш вара. Цуьнан коллегаш чу баьхкина белхан накъостий: «لا تقلق، نريد أن نعيد دراسة هذه القضية». Вай судхой ду, вай бакъо ю, хӀара юханехь талла аьлла, дӀадала деза вай, хӀара теллина хьавеана волчу прокуроре хӀара гӀуллакх юхадахьийта деза, вай бакъо ю иза, вай суд отменить йийр ю, хӀара гӀуллакх таллийта деза элира. Дуй бийра оцу судхочо, цул тӀаьхьа шо хан яле, хӀинцачул ас хьуна дийцале цхьа бутт хьалха. Полицейскиш юха ара а бевлла, юхане и нийса таллар а таллина, юха цигахь следственный ян езаш йолу мероприятеш массо а нийсонца чекхъяьлла, валлахӀи, харц тоьшалла динарг кӀелхьармавелира цхьа наха цо стаг вийна аьлла. Бакъонца тоьшалла дина бакъ волуш волу подозреваемый преступник хьа а ма лецира, цунна вуьйш суд ма йира, иза вен везаш кийча лаьтташ ма ву аьлла. Оццул нийсо езаш волу стаг, нехан харц тешалла ца дезаш, нийят цӀена хуьлий, хьо мила велахь, Делан дуьхьа нийсонца лелалур вац те со бохуш лелаш волу стаг, цуьнан нийсо чекхйолу. Нехан харц дешнаш. Ларвала веза харц дош хьайна тӀедарх, ларвала веза харц кехат яздарх, ларвала веза харц отчетех, ларвала веза хьо валийча мел ву. Цхьана воккхачу хьаькамо хьо хьийзош вац, суна ца лаахь, ца лаахь, коррумпированный хила бохуш. ТӀе куьг диллина хьо хьийзош вацахь, дӀасадӀа вуьтуш воцуш. Хьо хьаькам велахь, хьо учитель велахь, хьо нуй хьокхуш верг велахь, хьайн балха тӀехь честный хила, харц дош ма леладе, доккха хӀума ду иза. Оццул чӀогӀа нах кхийрина хӀума ду иза. Светский верг кхийрина, хьо светский аьлла терминологехь и цӀе хиларх хьо светский ма вац, хьо исламий мусульманин ву, бусалба стаг ву. Уггар хьалха либеральный хиларх, я светский аьлла цӀе хиларх, светский государство хьоьга хьан даг чохь контролировать хьо веш долу хьан ийманан пачхьалкх юй, хьан ийманан пачхьалкхо хьо контролировать веш волчуьра хьо дӀаваккхалуш вац хьоьга вала а ца бахь. Хьан Делан дин тӀехь ву, оцу хьайн иймане уггар хьалха хьо контролировать вала, цхьа а хьо кхеро судья оьшур вац хьуна чуволла, цхьа а хьо дӀавига полицейский оьшур вац хьуна, цхьаьллиг цхьа да хьо кхеро, хьо чуволла, хьо хьийзо, хьо кхера оьшуш хӀума хир дац хьуна, цхьа да хьуна дуьхьал хир вац хьуна, Дала кӀелхьарвоккхур ву хьо, нахана а везар ву хьо, бос сийлахь хир бу хьан, юьхь бос безаме хир бу хьан, юьхь къегина хир ю хьан, хӀунда аьлча харцонах хьо ларлуш волу дела. Оццул доккха хӀума ду, цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن بين يدي الساعة», къематдийнан хьалха аьлла билгалонаш дукха хир ю шуна, «وشهادة الزور», харцонан дош, тоьшалла дош шиъ аьлла, «وكتمان شهادة الحق», бакъонан тешалла дӀа а даьккхина, харцонан тоьшалла и харц дош. Ткъа дош бохург хӀун ду? Яздойла ахь иза. Матта тӀехула дӀаалийла ахь, журналист хилийла хьо, телеведущий хилийла хьо, мила хилийла хьо. Харц ахь нахана юкъе ерзош мел ю, и харц дош мел ду, цунах зулам далар бен, халкъ къекъадар бен, цхьа а дика болх хуьлуш бац. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, далхийна, Дала Къуръан чохь аьлла: «Ва ман яктумха», бакъонан тоьшалла къайла а даьккхина, харцонан тоьшалла цуьнан метта хӀоттийнарг мила велахь, «фа иннаху асимун къалбуху». ДегӀ къа латийна Ӏаш дац цуьнан, дог Ӏеса ду цуьнан, аьлла Дала. Ма доккха хӀума ду, Делан дош ду. Дог къа деш ду цу стеган. Орам бу цунна чу тесна, ма хала хир бу цунна и дӀабаккха бохург, ган хетта орам бу и. ДегӀаца ахь латош долу къа даг чу далаза даьлла, иза дӀадаккха тарло. Хьоьга тоба далур дуй те, хьан ойла самаяр юй те аьлла, орам тесна цо хьан даг чу массо а метте, дегӀаца яьржаш йолу рак цамгаро санна. Яьржина хьан иза, дебба хьан иза. Цундела асимун къалбуху, и чӀогӀа выражение ю иза. «Фа иннаху асимун» ма аьлла, аьлча кхачаме, къа деш стаг ву аьлча кхачаме дара. ХӀан-хӀа, Дала вайга само йойта, къа деш хилла ца Ӏа и стаг. Шен дагций, пахций къа латош стаг ву и боху Дала, ма доккха хӀума ду Къуръан чохь, Суратул Бакъарат чохь, 283-й аят ду дешча. Цундела хьайга тоьшалла де багӀахь, хьо свидетель хила веза боху, хьайн дан делахь де. Стагана зулам ца дайта кӀелхьарваккха тоьшалла де. Харцо ца яржийта тоьшалла де. БагӀий хьоьга свидетель хила, гӀо, амма бакъдерг эций гӀо. Варийлахь, варийлахь, базарахь вара алий. Къаьстина мархий бутт бу вайн, ма ботта и пуьчаш. Просроченный товараш, харц дош ду-кх иза. СТС хийца а хийцина. Марха дош нахана совгӀатана, керта веанчу стагана, Дала хьан марха къобалдойла, хьо декъала войла аьлла веана волчу стагана муха юхкур ю просроченный? ХӀинца дала а делла, дахка а делла, дӀадер долуш долу хӀокху дуьнен чу и кхо сом бахьана долуш. Декъаза ма довла вай, ма чӀогӀа дезаш хилла-кх вайна и кехаташ. Ма дохка и товар базарахь берш. Ма даа хьарам ризкъ, шайн доьзална ма даа де. СовгӀатана керта веана стаг отравить ма вайта, гуш лаьцна ма байта нах. И стаг вала цхьана герга хӀума ма ду, просроченный дӀадаьлла товар муха дохкур ду? Ахь и доьхкинера аьлла, иман, беркат хир дац хьуна, ахь и дохка а доьхкина, оцу нахана цхьаъ Дала мичара доху ца хууш, керта доккха Ӏазап дохьур ду хьуна. Ца кхоьру хьо хьайн доьзалхо цӀеххьана цомгуш хилар? Ца кхоьру хьо мичара доху ца хууш, вайна дуьйцу а ца хезна долу лазарш лелаш долу и цхьаъ гучудалар? Могуш ву аьлла лоьраш цӀа ваийтинчу шолгӀачу дийнахь инсульт хилар ма ву. Могуш ву хьуна 15 шо, 20 шо гаранти ю аьлла цӀа ваийтинарг инфаркт хилла ма ву. Хьол могуш стаг вац аьлла цӀа вогӀуш авари йинарг ма ву. Обследование вахана, цомгарх ведда ваханарг, валарх ведда ваханарг вевина цӀа веана нах боьлхуш Ӏаш ма бу хӀокху деношкахь. Хьо ца кхоьру хьайн керта, хьайн Дала дуьнен чохь бекхам барна ца кхоьру хьо? Ма дохка и просроченный товараш, бита нах шайн паргӀат марха даста, вовшийн декъала бан. Ма лела, харц дош ду аша тӀеяздеш дерг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тевжина Ӏачара охьа а хиъна, ларло баьхна дош ду и, пайхамар асхьабаш инзаре баьхна дош ду иза. Соцур вацара те Делан элча, тхо-м кхера ма делла, дегнаш лелххал, харц дош ларло аьлча, ма доккха хӀума ду иза. Цундела харцон дош кхин тӀе дуйнаш а бу. Оцу базарахь марзбелла. Ма кӀезиг карабо цӀена мах беш. Уьш муха буур бу марзвелла и дуйнаш? Жижиг духкучо пуьчаш буьттуш хилча, кӀалд юхкучо пуьчаш буьттуш хилча. Вай мича дан гӀерташ ду? Делан дуьхьа бохуш, шо кхаьчча бежана ду бохуш, къанделла бежана духкур ду хьуна. Цамгар а кхетта делларг хӀокхул могуш дацара бохуш, бежана духку, цхьа нах боьлуш хуьлу тӀаккха олу. Авалам, хууш дара цо мичара деана олу. Оцунах сом хир дац шуна, цунах беркат хир дац хьуна. Хьан цхьа сом, хьуна цуьнца беркат делахь миллион ахчана метта ду хьуна. Цхьа миска нах бу, цхьацца мехкашкахь, вай махкахь а хуьлу уьш. Мел тамашийна инзаре бехаш бу хаьий шуна уьш. Хьо церан керта вахчахь, цаьрга делла долу чай мала эхь хетар долуш миска бу и нах. ХӀоккхахь а бу, нехан махкахь а хир бу уьш. Бац уьш цхьана дена балхамаш беш, АллахӀ Дела воцчунна. Шайн куьйгаш этӀа а этӀа, хершнаш диллина, дилличий, сабанций, порошокаш дилличий цӀан ца луш. Хьуна тӀехьаьжжина делахь, ма боьха куьйгаш ду, амма дан АллахӀ Далла гергахь деши куьйгаш ду уьш. Оцу латтах а летта, шайн сом доккхуш, шайн хьанал мижарг бохуш. Амма миллиардерехь хьо цаьрца къамел дан волучу, Ӏалилай, ма бехаш нах бу хӀара. Са дехаш ду церан. Цара сагатта ца до цхьана хӀуманна. ДӀавуьйш болу маьнга тӀе черт тесна делахь, латтах бина маьнга белахь, оцунна сагатдеш бац уьш. Цхьа грамм, а цхьа наха, нах чу баьхча, эхь ду, хӀошарара этта шо ду, хийца езаш ю бохуш. Наха ца лелош хӀума дац, марха доцца бохуш. Цара исраф до даьхни. И доссуш берш даьхни исраф деш бу. Иза мискачу стагана и дӀа ца дала, эзарнашкахь ахчанаш луш, юхане кевнаш хуьйцуш, эзарнашкахь ахчанаш луш, юхане керташ еш, эзарнашкахь ахчанаш луш, юхане обойш хӀунда леладо и хӀума? Цхьа 10 шарахь, пхи шарахь мукъане ремонт ца еш, Ӏад Ӏа ца мега Делах эхь хета. Миска нах ма бу, мацалла бала Ӏаш. ЛагӀа, тергал бе. Цундела ларвала веза, харц дуйнаш бу уьш кхин тӀе, сой дегар яра и доккха хӀума ду, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла аьлча, ямин гӀамус аьлла, харц дуй. И хӀунда аьлла? И гӀамус боху дош хӀун ду аьлча, оцу хи чу ХӀорда чу хьо вуьгуш санна, такхийна оцу жоьжахати чу озийна чу вуьгур волуш дуй бу и, йохк-эцар лелош и харц дуйнаш ма баьа. Цундела вайна еза хан ю. ХӀара хан дӀаяьлле, тоба дина, дохко ваьлла, шанс ю хьуна. Ах минот бен Рамадан беттах бацахь, дӀабоьдуш болу поезд тӀаьххьара, дӀайоьдуш йолу вагон тӀаьххьара неӀарш тасалой, ма балийта. Ма яхийта и къепил дӀа. Ма яхийта, дохко вер ву хьо. Юха шара живой мила хир ву ца хаьа шуна. Ӏалелай, тохка вайца хилла нах ма бац уьш. Цхьа а бахьана долуш дӀабаханарш бу. Ца хууш кетӀа ваьлча тӀе машен кхаьчна. Новкъахь воьдуш даьлча велла цӀа валийна. Чай молуш суьйранна балхара чу веана шен хӀусамненца хабар дуьйцуш Ӏаш дӀакерчнарг. Иштта дӀа а керчаш, доьлхуш лаьтташ лийр долуш нах ду вай. Цундела харцонах ларвала веза. Харцо доккха хӀума ду, ма доккха боккхачу лацам болуш, питиш харцо, тоьшалла харц хуьлу, дош харц хилча, къолум харц хилча, книга харц хилча, истори харц язъеш хилча, массо а харц, харц, вай мича дан гӀерташ те? Цундела вай хаза Ӏаш ду шуна, хӀара беркат, хӀара паргӀато, хӀара мича-мича Дала елла вайна, мел хало хьийгира вай цхьана хенахь. ТӀаьхьо дуьне тӀе бевллачарна-м ца хаьа иза. 20 шо хьалха, 30 шо хьалха дуьне тӀе бевллачарна гина йолу халонаш, цул хьалха дуьне тӀе бевллачарна гина йолу халонаш. Инзаре яккхий халонаш ю уьш. Нах яа-м йоцуш, жом юуш Ӏийна, 91-й, 2-й, 3-й, 7-й, 6-й годашкахь. Шайн и юуш ю ала, хьерахь, цхьана доьзалхочо: «Нана, мама, вай тахана хир дац дам, тховса юха жом юур ю вай», олуш хезча, велха а велхина, цхьана стага хӀун ду ца хууш, царна дам дахьийтина меттигаш яра хьерахь. Оццул жима бер ду и, шен къа бала ца балхо нанас воспитать вина ву. Шен нене аьлла цо къайла: «Мама, тахана жом юур ю те вай?» Иштта баккхий баланаш лайна, цундела само е. Кху дуьнено вай цхьа а дуьгур дац шуна, уггар дукха дикачий оцу кош чу дуьгур ду, кхин гена догӀур дац. Дала тавфикъ лойла.